Yes abareebi baitu ba Ankole Media twabasiima twabakiira kandi eriizooba twaba turi omu field eshaaha ezi turi aha Central Market ya Mbarara kandi hariho obutaikirizangana ahagati y'akatare ka Mbarara akasya na munonga n'abashuubuzi abakuru ababandize omu katare akakuru kandi eriizooba ku baaba nibagaba akatare akasya bakusharamu kugira ngu abantu bataahemu niho abantu baaheerwa ogwetomboito kandi n'obutaikirizana Kushanga nibakiira abantu abasya ababaire batari mu katare akakuru kandi okashanga bakwenda kubaheereza akatare bakwenda kuba aribo baabanza kutwara akatare aka akasya kandi eki baabaire bagizire ngu ninga shi eki minisita yaabaire agizire ngu abantu abakuru nibo baraabanze kukwata akatare aka akasya reero hasigare abantu abaraije bwanyima abo bakabaasa kuba nibabaasa kubaheereza ahasigaraho. Hariho okwesharinga kw'amaani, hariho okurwana, hariho obutaikirizangana, finally n'abandi baaguma bataikiriize baabaheereza kugira ku bagaruka erindi izooba, beitu abashuubuzi baayanga baarwana baagira ngu aha tibarikurugaho, baashutamaho n'abandi baaremeraho, pooriisi yaasharamu yaagira ngu reka eyakiireho bamwe aha bantu aba barimu nk'ababaagi n'abandi bateera oburuuru ahasigara bareebe oku baaza kutereeza enshonga ezo. Nambwenu eshaaha egi nooreeba ka tubeereke oku nibashoma amaziina n'oku baabataasamu n'oku byaba nibigyenda. Beitu amaziina ni MC Masheko niinye ndikukushakira amakuru aga na Officer Bwegi. He said be there and listen to your name from there. Here you not here. Be there on the other side.